Okay, good morning guys. Okay guys, ohin lorong hampir parah. Ohin tilo sampai servicio mai bet nama ami 40 day off tama lorong atau selebar lorong 20 de Mei. So, di sini ambas sekitar 1 jam 30 menit, hampir 2 jam. So, ami apa pronto tanah. So, se batir misa na ba? Depois misa, se celebra con la 20 de Mei. So, yep. Nacionalisme tem que ser forte. Viva Timor-Leste. Oke, kalau tanah gruta di beach mon. So ini gruta nih tamali only August. So the igreja is sorry na. So this is our first time. So you can see later. Okay. Misa tambah misa start jam 12. So kami beri hangat itu lang mati setelah saya perparba misa. Okay. Oke, mumpung lagi persiapan. Jadi am totena fatting ini beach mana igreja. So ini nama Saint Mary of the Cross Makilop. Oke guys, tapi ini adalah gitu van bag daripada review kalau kalian baik mainin sama bisa higuruta review. Halo Pak. Oke, bisa review jadi Halo. ini bila pakai leteng bila laut tuh main kayak so ke lo gitu. Nggak dengar kok kali suaranya. Ya. Oke guys, am totena misa lapin komisi tanah kering. So Oke guys, orang yang mau maitan ini bisa start 2 jam 12. So orang baru komisi ini urusnya misa sambil selebrasi kono 20 de Mayu. So ini urusnya selebrasi ini. Jadi misa start jam 12. So ya masih ada koru komisi treino hela. So urusnya jam 12 komisi. Paling fresco permati. So ini cake atau anniversary-nya. So sebelah kiri ya. So oke. Mau nambah. So happy Independence Day. Oke, kebetulan hetang sobrinho latihan ini masa mana hah? Sobrinho ini hetang beasiswa latihan ini Queensland. saya Queensland. So kebetulan ohing misa ame hasur malu. So finally, so yep.
Dia del libro celebra importante de beliau celebra independencia. Baita independencia laos de kata kita ukuna nona boto toto labiak dakak matek. Tambah sa tambah ulu kita seiha Indonesia ni tempo. Awalin sira paine bede tita suruh malu kita sehemu be potrida foga malu paun ke buat rumah kita nabi tahan kita se foga malu kita bolong malu mendar mawali mabe mahira itu ukunan kita komesa cadaan kita komesa haketak malu idane husi parti dane idane ba husi parti dane ba tambah sa tambah ita sedau hatenen los sada makukunan. Quando ita ia inimigo nia okos ita adon malu ane sama walin rasi. Tam harasi experiencia. Mawalin sira barak sedau experiencia balu imi sekikuan di momento ba. Tambah ne timur ni ukunan. Idane laos buat tidak lebih fasil. Barak mak fosil memoris fakaran tandet barai kikuan ini. Tan evangelio ohin lorong aturu maita. Se imi prayo ni ukumfuan. Ukumfuan dane se hanoring imi. Sei ilori na sangi dane ba oi. Basanto na yulong sira timornia. Atu Espírito Santo leno sira neo olara. Atu sira serviço ho dedicação no responsabilidade la buca interesse pessoal. O grupo mai betal atenção ba bem como não é nação bele hetam progresso no povo bele moris dia ita roha. Loris Susar Noterius Batimon Hodi nune povo moris ya dame not mate ita haroha. Oke, misa yang lorong hotana, so agora prepara bahalo kali celebra kali ceremonia 20 de maio-nya, so falta 5 menit tambah. Bisa sih hotana sih, so kita kanta, mau balu sudah bokang.
yang balu perparatana. So ya ini para dari celebra con apa kuakir ini con apa 20 de maio. So idani ema itene malu balu itene malu nebe ke hela Australia. So sira bentuk East Timor community. So sira sempre halo ceremonia con apa 20 de maio ou 12 de novembro. Con apa ceremonia nebe nasional nebe Timor Leste niang sira sempre hamutu celebra meskipun ia emana saung mas sira sempre celebra. O in lorong sira convida seasonal worker tomak Timor Wang nebe o in lorong ema barak. So vir misa depois de misa agora ite ia hang que hang hamutu dori celebra 20 de maio. So thank you. Oke, ini aku cake yang ngotot na. So, ceremony começa na. Ao agradecer TVs, hoje a Bele participa e todo Bele participa e a Gruta Gold Coast e a Mare Valley e a nessa Timor seasonal worker e a Austrália toma especial ba Brisbane e Queensland. Contente TVs também Bele participa e celebração a 20 de maio ba dala sanulu resesi espera e a celebração da Bele hadong malu lita ya pas ba malu amizade meti lita ba liliu ba jovem ya mundo toma especial ba Timor Leste la Bele odi malu la Bele halo violência mais reduste a violência também dolo lima ba malu atune tani amizade meti lita Soybean. Apa itu? Obrigado. Lorong 20 de maio makanesan lorong independência ba timorense nebe coreano si kolonialista Indonesia, ocupação Indonesia ao Portugal. Ita hari bisne tu agora tinha objetivo com katak
atau liberta povo. Ebe ohin lorong ita hari realidade ita ne leader sira. Hanoi maka tu hadau kadeira hadau posição. Sira halu hati saida sira ne prinsípio ha pasado. Ebe ohin lorong hanesan trabalho lor Timor-Leste e Austrália. Mas o objetivo ida katak atu serviço ou de servir estado no família. Também mas que ia menerai mas be sempre o lima pamalu ou de Hanoi na fatin itene heroi da pátria ser be mate bal liberta itinerai. Mas que itinerai ki mas be itena fatin firme. Sim, hona mensagem mane ba ita hakarak Moris nebe ho dia liberta povo mak ita tenki lolo lima pamalu tenki Moris hodomi lavel ho conflito atunune ita bele hari ba oin katak desenvolvimento ba iten rai sinebe to henebe sim. Turiani hare no experiencia independencia durante ita hetan independencia comunidad di Timor y mayoría ita nudar Timor ita bele hakmatek mai be independencia laos dan katak batu totu lao diak be ita hotu o espera no karak serviço mutuk liliu ita husu ba itania na lulik sira itania na ulun sira Timor yang bedet atau tanah lima bamalu serviço hamutuk e colabora hamutuk atau oinsa ita bele hari no na fatin itania na saung nebema ita hetan tiana independencia mai be hetan tiana independencia dala barak ita hendet katak buat tidak nebe atau musu det mai be idene importante ma itania colaboração no serviço hamutuk atau nune ita bele lori itania na saung neba oing liliu ita bele senti o insamak independencia ne bele lori pas dame no doming liliu ba itani comunidade tamba maske ita tinan sanul resensiana independencia mai be ita sedau hetan solok no contente nebe ita hutu o hein ye durante 24 anos nelaran tamba ne ohi ita celebra independencia ni lorong idane Augusto na fating ba mawalin sira he Timor ihane o sama kita bele serviço hamutuk na fating ko limang bamalu tanah lima na fating bamalu o isa kita bele lori tanen na saung ne ba oing iliu kita hutu bele simu no experiencia doming paz no unidade nelaran idane ma kauni mensagem pa ita hutu iliu ba mawalin sira ne he Timor liliu ba itania liderança sira masa sira bele continue serviço untuk na fating Laos ba sira nia be sana pessoal le liliu ba partido mas be onsa partido ne bele colabora hamutuk no serviço hamutuk at lori na sangne ba oing ene mani mensagem pa ita mensagem itu liliu ba ita tere kata agora juventude agora para abe palo envolve politik jadi ho politik na begi agora era laras começa a não ir lá nessa ideologia lá nessa para malu com halo conflito oi cari amonia mensagem de liupa especifically para juventude itu nolente ani mensagem makne hanesa oi i misa ne larang how dehan uluk se Indonesia ne tempo ita bolu malu hare malu fir malu hanesan mawalin rasik maske ita mahusi raisel seluk usi lorsa ga lormono ga usi parte ne be ita hutu fir malu hanesan mawalin tamane awa karak spiritu nebe uluk ita iha ya under de Indonesia ni tempo kunsa ita bele lori dane mai fali atu ita serviço hamutuk liu ba usuba ne joven sira juventude sira la bele rona konaba politika sira ne tamba politika sira ne dala barak fahe ita mai be oin sama kita involve e foi tane contribuição liu contribuição ba liberdade dane hari pas unidade no domi idene ma usuba ni juventude sira la lika
tergiur demais ba buat nebema anesan politik sira fo ita idane thank idane madiek idane ba madiek I komesu idane sunu ita o insa ita join sira ne komesa ita ansa hare malu ladiek sayang sa inimigo mabe misami ita bele sirbu shamuto I atudu batania lideran sini katak kami juventude Timoruan hanesa ulu kami hamutuk na fating agora kami hamutuk na fating at glory na sane baweng Morisi Akmatek domin na pas belai. Oke, langsung uhing mensagem na beweng atau si Amo Martino, kolega Marcel, kolega Desi. Oke, dali datang parabéns ba ia lorong independência Timor-Leste ba dala seluruh resensia. Hane mensagem ikismos ili ba na ulun sira te sertur hamutuk fo idia hamutuk onsa itebele halo desenvolve hahu sitina ida ora bele bele saide klutang bele fo ideologi hanoi nebe ke dia positivo malu karle mang hamutuk bele desenvolve bitene itinerarine ba oi e depois mensagem mos ba jovem tomai how karak hato oli puang badak katak ita jobeng maka futuro jadi it foli mamalo labele pengaruh ho politiku ho isu mabe onsai ita hanuing positivo bele fo idea ho dia bamalu kuliah bamalu foli bamalu atune ita bele luri tinan saung ne ba oi so hani mensagem mana de Taletam, parabéns. Bye bye.